Kalau perlu RT RW suruh ke rumah gua, minta bantuan sama gua. Ya udah ada datanya, Wi. Jangan sombong jadi orang mah. Lu yang sombong, Mak. Eh, lu dasar lu. Susah kagak mau ngangkin susah lu. Yang susah lu, gua lu kata susah. Kurang ajar lu jadi orang lu. Segala tanah gua dia mau beli. Ngapain ini yang enak ya? Duit orang gablek. Kalau nama kemana be susah rasanya. Mau ngikut demo, kagak ada demo. Gua mau lari-larian, udah takut dikata maling. Apa gua ngadu kunyuk aja kali ya? Siapa tahu ada yang bisa gua kompor-komporin. Tenangkan jiwa, tenangkan hati, fokus pada persoalan duniawi. Langit biru cerah, tinggi, berpijak pada tanah yang kering, tandus dan alami. Kalau nginjek tanah lembek mah, kalau kita kotor. Aduh, duh, ngapa ke sono-sono gua nih? Salah. Fokus, fokus. Aduh, ada aja lagi. Mampus lu, ikut-ikut aja lu. Lah, tuh aki-aki lagi ngapain? Tapa apa kali ya? Tapi kalau gue liat mah kayak yoga. Gila kali ya. Pokoknya di tengah-tengah kebun. Ya, gua kerjain lu. Kali-kali be bisa jadi kunyuk yang gua adu. Yeah. Astagfirullahaladzim. Ngaget-ngagetin gua aja lu. Bang, Awi tulungin bang. Lah ngapa emang? Awi tulungin. Awi kenapa? Bininya nangis aja bang dari pagi. Ya soalnya ngapa nangis mulu? Oh no tanahnya no, mau Iya. dijual. Lah di sini kan pasaran tanah 200.000. Iya. Orang aja mau jual gocap. Coba. Ya, Kesianan bang, Dang, tulungin bang. Tulungin. Ya saya meninggal nggak lama-lama nih, masih cuma mau beli doang. Ya. Kesian bang, kesian. Awi sampai kayak gitu amat susahnya ya. Perasaan gua dia mah ada aja boleh aneh, apalagi tanah mau dijual. Ah, gua rasa bukan soal itu kali. Tapi bisa juga di zaman sekarang penyakit lagi kagak berhenti-berhenti, PSBB mulu, PSBB mulu. Bentar-bentar corona, bentar-bentar corona. Bisa juga begitu. Pemasukan kagak ada, pengeluaran terus. Bininya mau masak apa? Hah, gadung dia mau makan. Hah. Ya udah. Gua niat gua mah niat baik, alipun dia sama gua sama gua mah selalu dia begitu sama gua. Gua mah kagak begitu. Biarin. Ntar kalau ketemu kawan gua si Engkoh, gua suruh bayarin. Yaudah, gua kesana dulu. Gua lagi girang wat hati gua rasanya hari ini. Aduh, Huun pisang, gua ceblokin doang hidup. Nangka, lah, buahnya kayak bertoros-toros, belah mana aja ada. Aduh, emang lagi milik mak, orang kata rezeki kagak kemana. Nangka gue hilang atuh, lah buset buahnya 1000. Alhamdulillah bang, ada pokoknya gue tahun ini lagi berkah banget. Coba lo lihat, pisang gua belah mana aja ada, salak buahnya banyak, ampe jambu monyet berbuah. Girang banget hari ini gue dah. Urusin dulu dah nih punan nih, biar ntar pada buahnya banyak. Nih Koh, tanahnya nih. Batas dari sono Koh sampai ke sono Koh. Dia mau jual. Kira-kira ya ada bangsa 200 meter mah. Ini tanahnya Iya. Gimana Koh? 200 meter. 200 meter. Berapa pasaran di sini? Kalau yang saya tahu mah pasaran di sini 200. Cuman dia mau jual gocap Koh. Nah. Orangnya lagi butuh. Pasaran 200, dia mau jual Gocap. gocap. Iya. Makanya kalau bisa jangan lama-lama dah. Ntar kalau diambil orang saya kagak nggak tanggung jawab saya mah. Boleh kalau gitu, saya bayar sekarang juga. Oh gitu? Bisa ketemu orangnya? Bisa, ntar kita cari deh. Biasanya kalau gini hari ada di kebun. Iya. Iya. Ayo kalau begitu, Ayo. sekarang juga. No dia no orangnya Koh. Ayo kita ke sana. Wi. Gue bawain pembeli nih, katanya lu penjual tanah lu. Hah? Ini dia yang punya. Oh, bapak ya yang punya. Iya, Yang punya tanah? iya. Iya. Kan lu kan? Lah iya, Iya, gue bawain pembeli nih. Ini luas 200, Pak ya? tanah saya. Iya. Ya bener luas 200. Jadi begini, Wi. Gimana? Ya, tanah lu mau dibayarin gocap. Kan lu ngomong katanya begitu. Her. Lu jangan kurang ajar lu. Siapa yang menjual tanah? Begini, Wi, gue sebenarnya datang kemari, gue mau nulungin lu. Sebab gue dengar lu lagi, ya gue paham dah ya, gue nggak usah ngebetin masalah dapur orang gitu. Ya apalagi zaman lagi PSBB kayak begini, lagi corona. Emang semua lagi butuh namanya ekonomi, begitu. Baher. Yang corona mah kali elu kali. Susah. Gua mah kagak susah. Lu liatin, punan gua. Pisang gua di mana-mana. Nangka gua banyak. Kecolongan atu tumbuhnya 1000. Iya, gue paham soal itu mah. Cuman begini, gue nggak ngobekin, nggak gue nulungin lu. Iya, mumpung ada orang yang mau bayarin. Saya bayarin, Begitu. Heeh. Apaan mau dibayarin? Ini Tanah, saya ini bayarin, tanah. Pak. Gua belah lu. Maaf, Pak. Saya tidak mau sebelah. Tidak utuh. Saya maunya semuanya, Pak. Waduh. Gua kagak menjual tanah. Lu juga Heru. Jangan sembarangan lu kalau kata tanah gua mau jual lu. Nggak beres nih. Lu yang kagak beres. Wi, lu jangan ngomelin dia, kan gue yang bawa dia. Lagi lu pantes amat mau ngapain emang lu bawa dia kemari? Gua nulungin lu, gua Nulungin apaan? Ya kan lu katanya lagi kesusahan, gue bilangin begitu. Lu jangan sembarangan lu. Duit gua banyak. Buah-buahan gua banyak. Segala gua lu kata susah. Maksud lu apaan? Gue bukan maksud apa, gue tadi gue bilangin sama lu. Gue nulungin katanya lu lagi butuh ekonomi. Lu kali yang butuh ekonomi bukan gua. Segala gua lu kata butuh ekonomi. Kalau gua mah masih ada sedikit-sedikit kerjaan. Jadi ada pemasukan. Kan lu selama ini lu lenong kagak main. Palang pintu jarang-jarang diomelin sama lurah. Biar katanya gua lenong kagak main. Segala apaan kagak main. Tapi duit gua banyak. Mau ngapain lu? Lah, elah, lu jangan sampai sombong kayak begitu lah, Wi. Gua tahu lu emang dari dulu lu kesel sama gua. Tapi niatan gua enggak begitu. Enggak nganin lu, enggak. Gua cuma nulungin, begitu. Sekarang mendingan lu pulang dah. Lu pulang. Tanah lu, kalau lu mau jual, jual sama gua. Jangan tanah gua lu mau bayarin. Lah, gua nulungin lu marah-marah. Nulungin Lu apaan jadi lu? orang emang sok banget lu, Wi. Lu yang sok. Lu ketahuan susah ditulungin kagak mau lu. Dasar lu. Gua lu kata susah, lu kali yang susah. Sampai kapan gua kagak bakalan demen banget sama lu, Wi? Apalagi gua. Hah. Gua tulungin kagak nerimanya lu. Nulungin apa lu? Lah lu ngapa sama gua kayak begitu dari dulu? Tanah gua kagak mau jual, ngapa lu mau jual? Lah dulu lu kata begitu. Emang ini gua dengernya lu kagak menjual? Kan gua kata lu menjual. Siapa yang mau jual? Siapa yang mau jual? Tanah lu jual, gua yang beli. Sok banget lu kayak punya duit dulu aja lagi susah. Duit gua banyak. Ah, duit banyak sih lu lagi kesusahan lu. Susahan-susahan apa? Lu yang susah. Ngapa Wah. gua lu kata? Gua lu kata susah. Lah emang lu susah? Bini gua kagak nangis-nangis, bini gua nggak marah-marah. Anu gua tetap seger. Lalu lu bini lu tiap hari nangis. Yang ngomong siapa bini gua nangis? Lalu lu mau masak aja bini lu nungguin basos, lu tahu? Sembarangan lu kalau ngomong lu. Ada kagak tulisan lu nama keluarga lu kagak ada. Bini lu yang minta sama RT supaya ditulis ada namanya. Kalau perlu RT RW suruh ke rumah gua, minta bantuan sama gua. Ya udah ada datanya, Wi. Jangan sombong jadi orang mah. Lu yang sombong, Mak. Lu dasar lu. Susah kagak mau ngakuin susah lu. Yang susah lu, gua lu kata susah. Kurang ajar lu jadi orang lu. Segala tanah gua dia mau beli. Berhasil. Emang rakyat jelata mah gampang banget jadi domba. Coba kalau gua ngadu domba. Adu domba. Udah biasa kali ya. Mendingan ada kunyuk. Bilu rasa. Buset deh.